Baba Dali benang di kedung menjadi kain paraninnya jauh. Sudah dilepas Baba, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah jadi milik yang lain. Baba Dali. Kalau balik kandang saya, balik kondenya. Balik kandang, balik kondenya. Saya pandang rada bagusnya Baba Dali. Biru, biru bukannya kain. Sayang disayang, kembang melati jatuh di tanah. Baba Dali, Baba Hasan. Biru, biru bukannya kain. Sayang disayang, kembang melati jatuh di tanah. Sakitlah rindu, bukannya main sayang. Sakit rindu, bukannya main. Setengah hati si buat apa? Baba Hasan, ayo Baba. Ya. Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali jali, ini lagunya. Lagu jali jali sampai di sini. Jali-jali Kembang Siantan, rombongan dari sahabat Bang Dadap yang punya kawasan pinggir rawa, yang punya kawasan Persaki, Baba Dali serombongan. Ada Baba Dayat, ada orang tua kami, Baba Haji Sanip, ya. Tong, tong, jangan dianu, jangan disalon ya. Ya, takut tiban doang. Yang penting kepada akur baik. Ya, tadi ada yang minta lagu Istanbul Bujuk. Bahasa apa, Nong? Hei, babasan ya? Ya, pokoknya kita bujuk-bujuk orang maja. Kita bujuk-bujuk tuan rumah supaya pada keluar yang ngebul-ngebul. Rokok, lebahin kita kata aja. Surya Cempaka, Seni Lenong Betawi, komando oleh yang hajat Bapak Hamidin Culik. Semoga berkah hajatannya, ya. Tamu undangan makasih udah hadir. Salam hormat buat yang punya wilayah setempat, Pak RT, Pak RW, ya, yang punya kawasan Kampung Majatem. Ya, Bang Ketep. Jangan pulang dulu, kita bujuk. Yuk, bersama satu rombongan irama-irama lagu-lagu khas Betawi Tempo dulu. Dikomando oleh Bang Wira sama Bang Nunu, Bang Udin. Ada Bang Nang, nggak kenal. Yuk, ada Bang Jaya. Yeah. Oh, Bram. Bram, Bram. Yuk, Istanbul bujuk untuk Anda. Iya, buat Baba Dali. Ini tuan rumah mana Pom Mariani? Bang Bidin? Lah, belum panas ini lenong. Buat Baba Dali, serombongan yang punya depan. Elok ngoyos. Baba Hasan. Bang Doli, kalau begini rasanya saya kagak inget pulang. Makan kagak enak. Terus ngopi, pengen ngopi. Kalau siang panas, Bang Doli. Kalau malam dingin. Nggak bisa tidur. Bapak Haji Ali kemana ya? Bapak Ali tinggal sini. Terima kasih, Bapak. Aduh, saya.